Ayan, at kung hindi na yan dahil masyadong bilang yung trigger na dahil pahagaan, no? Ayan, nag-sayahin yung trigger kanina ako din na story. Salamat din sa hashtag. Ayan. Ayan, ayan. Nasali na ako dun sa group. Sigaman na ako. Ayan, nalisod channel bigla akong napalit sa relo. Tapos na trigger ko. Ayan na, thanks na kay kapatid na. Hala, sorry naman, bawi ako sa iyo. Uy, ayan, kapatid na Ruel Gallo. Bakit sa food naman? Ayan na, Ruel Gallo. Ayan na, hello, co-host na lang. Mapagmahal. Salamat sa iyo. Sabi nga niya, night good. Welcome to Casualize. Mapagmahal. Salamat sa iyo. Thank you, amazing for our India house. Yung ibang din yung nakikita sa notification. Oo, yung iba, lalo na ako. Kaya yung mga viewers yung minsan, kapag halimbawa yung nakikita din sa notification, kung sino yung mga Mag-download ka dito. Sunday Mini Sam. meron ako. Kita mo dyan yung sa mga tapos, ito naman lang. Yung iba, late nag-a-appear sa ano, no? Ayan, YBTV channel kapatid. Shout out po sa ating Ruel. Ayan. Cats good. Ganda ng headset mo. Yes. Mind confirm is the key. Akala mo kaya lang ako online sale. Ito yung mga setup.
Melody Remix. Good, sa baba ng bahay, sa baba ng bahay ko. Sabi ni Lisa. Ayan, ay gawin natin ang kapatid Mario. Sinigit sa Pinansa Vlog, Mami Love Love, sabi ni Lisa. Salamat po, host. Ayun ako paalala ko naman. Alam ko isa. Kay Baby Johan yan. This is Sunday Mini Sale. Chatsana. Yung kasi Vice pa. Patalo sa vlog natin yung Vice pa. Salamat sa iyo kapatid. Ayan, dumami rin sa natin. We already have 50 amazing counts. Ayan, isa ka sana, baby. Hello. Sabi ko po. Love, love talaga kita, Kat. Ayan. So much. I love you. Connection. Nandiyan si ano, sino ba? Nandito si Kim Go. Marami yan. Ay, magkikita naman kayo. Sinaipot na lang kinakausap nyo. Ay, pero mas love si baby niya. Diyos ko, nakakapalit naman. Nakakapalit cellphone eh. Ayan, please connect to Manat Geneva. Nag-LS at 24/7. Oh, salamat sa iyo. Ah, 881. Sige natin ito, ha? Ayan ang aming Jerison. Kasi itong naku, ito na naman tayo. I am telling you, yung baklang si Kendora, same friend, adik na. Nararuan tayo. Ginigil ako, ha? Ayan. Ano na lang, nasabi na lang niya ang kanyang salita. Papayo daw, papayo. Ayan na, sorry kapatid ka. Dito lang ako sa tabi ng bed. Bakla ka, nakaharu, bakla si Kendora. Sabi ko sa'yo, ito yung ginawa ba? Wow, parang 100 plus guys. Pinort out niyang una yung kanyang WH. Ayan na, mga nagsigadora kapatid. Pagtulungan na natin ito para maka-apply na low. So, friend, 100 na lang ako sa wakas. Wow. Ayan na, sa 100 na lang ako sa wakas. Nabawasan ko. Galing. Okay na, ako. Ayan na, 100 na ito. At sa bakit yung iba nababawasan? Nag-o-auto yun. Yung iba nababawasan. Oo, nababawasan. Pag, lalo na ngayon kasi nag-i-sell. Diba marami na mga ganyan channel na ngayon na yung Kailangan ba? Kailangan talaga araw-araw. hindi naman. Sabihin yung Walang tulugan. Kasi hindi naman tayo si Kuya Jun. ayan na, patikit naman ito mga
Kendora. Mismo! Sabi ko dito siya. O, tuloy na mo. Ayan. Gusto ka sana, hello. Sabi ni Kendora, naku, ipagin ko co-host. Nakaka-cruise. Ayan na, baka si Kendora umakas ka rin sa pagpipilan nila, no? Nagkaano rin yan sa Wawawi, no? Sa Wawawi. Alam mo yung ano, yung... Dino. Basta la Pizares Idol. Dati po akong bigit sa kanya ko. Kaya na. Shout out sa iyo kapatid na baklan si Kendora. Sabi ni Wiley. Yung alagad ko na lang, okay lang sa kanya. May mga bigit din okay yun. Pag-click natin natin pag-panood, mga videos, no? May basta doon po po sa sir, pwede naman natin kung gusto kayo. Tumayo ka naman sa nakita naman natin sa Kendora yung ating kahit dyan. Ayan, ang baka ng Kendora. Mag-update maya-maya sa
channel, you belong. Sabi nga nila, no? Ayan na, come and join us sa 2 p.m. Pinas LS. Ayan na, yan si Pagmansikitora ay nag-LS ko yan. Everyday 2 p.m. Pinas time, ha? Kung gusto mo rin mag-isda doon. Maraming isda ng mga fresh, no? At ang nakakatuwa doon ng mga isda-isda, yung mga baby, mga isda, no? At dami-dami niyang mga sponsors. Kasi mabait talaga. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Hoy DJ, pag-sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako wate.
lagi. Jump off. Jump off. DJ Cam Idol. Achop Boulevard. DJ Cam Idol. Idol.
DJ Kim. DJ Kim. Idol. DJ Kim. Idol. Francis. Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks. DJ on the mix.
Saan kayo nagpapalanta? Nalpas sa amin. Sala kayo ako. Pura ujoy bugel tambal tambo. Nung nalagpag ujoy bugel bugagayo. Nung na ang isip na bugel sakit ang bastoy. Nung na silang joy bugel That's the repeat bugel of DJ. Ayan, at sana ako masasayaw yung mga galing sa altanol. Nakulog siya'y bukal, ibigay ka. Noon nakutin siya'y bukal, tikugay ka. Ubing gaya mo. Noon nakulog siya'y bukal, ibigay ka. Noon nakutin siya'y bukal, tikugay ka. DJ Arman Idol. Nagre-request si Miss Heart. Ano yun? Request ni Heart. Ito. Ito. Pwede for request sa po si host. Ano yun? Nine months nga ibong ko na 9 months. Jenny mag-TV na. Hello po, Madam Johnson. Yan, nakikita kita kapatid. Nico PH. Anong kanta ba yun? Shoutout to Nico PH. Gustong-gusto ni Sisi Pinay Britang System. You love, my love will see you through. Kantahin ni Brad. Ayan. Mag-join daw kayo ni Bradley kung my love will see you through. Sure, Nico PH. Will see you through.
you have to ties your boyfriend or husband from do you want to get pregnant? Muna habang ikaw nag-release na. Hindi hikaya ka sa piling ng iba. Hindi party. This is not a computer game. This is a browser game. You just go to a link, just start playing the game immediately. You log in, and that's it. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Bookman. DJ Bookman Remix. This is the dance for you.
the best for Nina Discom. Layas na mga alien, sayaw-sayaw, choy! Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakok-dakok. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Tap, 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 pasok karap. Pasok karap, choy! Sayaw mga choy! Choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 mga choy! Chup, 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 choy, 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 choy. Sayaw, sayaw, choy! Mga choy. Mga choy. Mga choy. Asok karap, pahalang way angay. Asok karap, sayaw bisag way ligo. Asok karap, sayaw pinabihagay. Asok karap, tap, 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 asok karap. Asok karap. Ang mga tisoy, sige o patisoy, mura ra bagyo, silang mga tisoy. Ang ilang nawang, wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang andomon, o kaminawon, ang laking doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dating doon, nandere na ngayon. Asok karap, way pamada choy, para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ. Ay, alagoy! Saka na return!
Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club.
Acho Boulevard. Who's the one? DJ Renz. Unsa ko no? Achop Boulevard. Acho Boulevard. Acho Boulevard. Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco Mobile.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora ticket. A la vera, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Birada Public Meetings. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix only here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
DJ Bumbong, the best. The best na mapasahod ka ba?
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol. This is the mix of DJ Boom Boom. Bomba, Birada, Public Day Dance. Saot kamayan, basi kasangdad, magwaswasaon kay mo si DJ Boom Boom, idol.
Sabira, waswas. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix on here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
Boom Boom, the best. Iloilo Beats Club. Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom.
best. The best na mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom.
DJ Sandy Remix. This is Sunday Mini Sound. Chachana.
Rizares Idol.
This is Tobias Fournier Mix Club. Outlet ticket. Alabera, was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
This is Team Rocket.
DJ pag sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wati pa ako, wati.
DJ Cam, Idol. Achop Boulevard! DJ Cam, Idol. Idol. Makisayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam, Idol. DJ Cam, Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. On the mix.
amigo o kakong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata simple ragod para lang tamalingaw ikembot sabay sa paggalaw dali na mo mga amigo o kakong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata simple ragod para lang tamalingaw ikembot sabay sa paggalaw DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budat o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budat o mga budot. Di na mo mga amigo o kakong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragod para lang tamalingaw, ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo o kakong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata simple ragod para lang tamalingaw ikembot sabay sa paggalaw.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you. This song. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ RJ. Layan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw takot-takot, pura gadakot-dakot. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3.
gana, Choy. DJ RJ. Ay, aragoy. Siya ka na may turn. Iloilo Beats Club. Nice yung mga music mo, Burba. Wow, I love. Dancing with the beat with DJ Bombo Remix. This is Team Rocket. Para ni kay Tibuloy, ha, dapat dili ka manghilabot sa amo, kay dili ni imong parta, kundi para sa amo sa katawan. Kami na may resyo sa inyo. Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Gaba Mix Club. Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Gaba Mix Club. Buka pa! Way sirado! Buka pa! Way sirado! Great remix of DJ Josh Gas. Baho puno kong dilap. Let's go! Bayot, yot, yot, pitap, bayot, yot, pitap, bayot, yot, yot, pitap,
Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club.
Acho Boulevard. Who's the one? DJ Renz. Unsa ko no? Achot Boulevard. Acho Boulevard. Acho Boulevard. Like a bomber. Like a like a like a like a like a Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco Mobile.
Bizares Idol.
Sure, DJ. Pag sure diha. Bungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wati pa ako, wati! No, in the mix.
DJ Cam Idol. Achop Boulevard! DJ Cam Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam Idol. DJ Cam Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. On the mix.
amigo ug akong amiga paminaw ug panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo ug akong amiga paminaw ug panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budot. Di na mo mga amigo o akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo ug akong amiga paminaw ug panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Yes, that's the repeat of DJ Armand. Karon, babae na palpon, sayo sayaw, sabay sa panahon. May mga lubot, pwedeng pagkabigot, halos makita na ang ilahang sampot. Pangalan ng hubag, sa disco nagbabag, ari-diri, problema matubag. Maglipay-lipay na, magsayo-sayo na, mag-ataw-ataw, mag-ataw-ataw, DJ Armand, I do you. tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman.
toy. DJ RJ. Ay, aragoy. Siya ka na may turn.
Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club. Nabu Mix Club.
Boulevard. DJ Renz. Unsa ko no? Chop Bolivar! Boulevard. Like a bomber. Like a like a like a like a Dancing with the beat with DJ Richie. Malapay Disco Mobile.
Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi ka sangdan, magwaswas saot, kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix only here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
out ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora ticket. Hala verá, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
This is Team Rocket.
Bombong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora tique. Alla verá, was was. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom Idol.
This is Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. Iloilo Beats Club. Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Bizares Idol.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora ticket. La verá, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Dance.